Masa pensiun bukan berarti berhenti berkarya maupun mempererat hubungan sosial. Puluhan pensiunan nang tergabung dalam Forum Purna Bakti Pemerintah Kota Banjarmasin kembali menggelar pertemuan rutin nang diisi tausiah keagamaan sebagai upaya memperkuat silaturahmi sekaligus meningkatkan pembinaan spiritual di usia senja. Suasana khusyuk mewarnai Aula Kayu Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 4 Juli 2026. Puluhan anggota Forum Purna Bakti Pemerintah Kota Banjarmasin mengikuti pengajian rutin nang menghadirkan Ustadz Dr. Ahmad Muhajir. Dalam tausiahnya, peserta diajak memahami pentingnya menjaga keseimbangan hubungan dengan Allah atau hablum minallah, serta hubungan lawan sesama manusia atau hablum minannas. Cara kita memperbaiki hubungan dengan Allah itu macam-macam, tapi harus dimulai dengan pemahaman yang benar tentang siapa Sidin. Memperbaiki hubungan dengan Allah itu adalah dengan memahami sifat-sifat Allah. Maka akan ada sedikit pembahasan bagaimana sebahagian dari Asmaul Husna itu bisa membantu kita memahami Allah dan memahami diri kita. Kegiatan nang digelar saban 2 bulan sekali ini kada hanya menjadi sarana pembinaan keagamaan, tetapi jua wadah mempererat tali silaturahmi di antara buhan pensiunan aparatur sipil negara Pemerintah Kota Banjarmasin. Ketua Forum Purna Bakti Pemerintah Kota Banjarmasin, Hesli Junianto, wayah ditakuni memadahkan, pertemuan rutin menjadi ruang gasan saling berbagi pengalaman, sekaligus menjaga kebersamaan setelah memasuki masa purna tugas. Menurut Hesli Junianto, menjaga komunikasi wan hubungan sosial menjadi bagian penting dalam menjaga kesehatan mental buhan pensiunan. Melalui forum ini, buhan anggota diharapkan tetap memiliki semangat aktivitas positif wan tujuan hidup baru di masa pensiun. Penyampaian beliau nanti semakin memberi semangat kepada para pensiunan-pensiunan yang tergabung di dalam purna tugas Pemerintah Kota Banjarmasin. Yang berhadir, kalau di undangan itu yang siap hadir itu adalah 150 orang, 50 orang. Pak, ini kan kegiatan rutin setiap 2 bulan sekali, Pak lah. Insya Allah tiap 2 bulan. Apa sih, Pak, poin yang hendak diambil dari dengan adanya perkumpulan yang rutin ini, Pak, dengan para purna tugas? Yang pertama, ini untuk meningkatkan, apa namanya, silaturahmi, ya. Kemudian ukhuwah Islamiyah. Nah, kemudian juga ini memberikan pencerahan pengetahuan kepada kami-kami ini yang sudah usia pensiun ini. Nah, semoga dengan sisa-sisa, apa namanya, di usia senja ini, mudah-mudahan beberapa amalan-amalan itu, ya, kira-kira dapat memberikan, apa, menambah pahala bagi kita dalam kehidupan. Ustadz Dr. Ahmad Muhajir memadahkan kehidupan seorang muslim harus dibangun di atas dua fondasi utama, yakni hubungan nang baik dengan Allah serta hubungan nang harmonis lawan sesama manusia. Membahas mengenai aspek hablum minallah yang memiliki dampak kepada hablum minannas. Jadi, ulun rencananya hendak membicarakan mengenai mengenal Allah melalui asma-asmanya, dengan harapan bahwa kalau semakin kita memahami nama-nama dan sifat-sifat Allah itu, maka hati kita menjadi lebih tenang, hidup kita jadi lebih terarah, dan ketika berhubungan dengan sesama manusia itu menjadi lebih baik. Karena resepnya adalah apabila hati itu sudah baik, maka keseluruhan tubuh kita menjadi baik, berurusan dengan orang pun menjadi lebih baik. Jadi kita bicara mengenai software hari ini, tapi harapannya software itu bisa mempengaruhi cara kerja hardware. Membicarakan hal batin, apa, berdampak atau berefek kepada masalah fisik, yaitu hubungan kita dengan sesama manusia. Melalui kegiatan rutin nang kaya ini, Forum Purna Bakti Pemerintah Kota Banjarmasin berharap bubuhan pensiunan tetap aktif menjalin silaturahim, memperkuat nilai-nilai keagamaan, serta terus memberikan inspirasi gasan keluarga maupun lingkungan sekitar meskipun telah memasuki masa purna bakti.